ខ្ញុំកណិតមកភីពិខុសន្តរបញ្ញោសួនឈឿនចារិកាវត្តពោវៀលខេត្តបាត់ដំបងសូមនមស្ការចំពោះព្រះត្រៃរតន៍ដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាសូមធ្វើបទនមស្ការចំពោះព្រះថេរានុថេរៈគ្រប់ព្រះអង្គសូមចម្រើនពរញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ដែលកំពុងតែតាមដានស្ដាប់ចំពោះការផ្សាយរបស់វិទ្យុផ្កាឈូក FM 100.7 MHz ផ្សាយចេញពីវត្តពោវៀលខេត្តបាត់ដំបងណ៎ហើយញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់អាត្មារឿងលើករឿងមួយដែលជាមនុស្សមានស្មារតីណាញោមខ្លះគាត់ចាំហើយណាគៀថាកដេសេកដេសេហ្នឹងណាអាត្មាលើករឿងហ្នឹងដើម្បីចែកជូនញាតិញោមនិយាយពីបរិសម្នាក់ដែលគាត់មានស្មារតី តាក់ទងរឿងបកគលដែលមានស្មារតីមានសតិនិងសម្បជញ្ញៈដឹងខ្លួនជានិច្ចណាបងទើបធ្វើឲ្យគាត់សម្រេចនូវគោលដៅរបស់គាត់មួយដ៏អស្ចារ្យដែលគាត់ខំប្រឹងប្រែងអស់រយៈកាលដ៏យូរនោះព្រោះធម្មតាយើងរឿងការសាងកេរ្តិ៍ឈ្មោះនេះមិនធម្មតាទេណាញាតិញោមតម្រាំបើគេស្គាល់ហើយតម្រាំបើមានកេរ្តិ៍ឈ្មោះកិត្តិយសនៅក្នុងសង្គមនឹងឲ្យបានល្អ มันงี้เตญาติโยมมันงี้เตโอ้ยสู้ด้วยอาตมาพระองค์สุวรรณชื่อนี้สมานแต่มันจ้องบ้านเกชมุมันจ้องบ้านกาเก่าสะสาวปีสำนักญาติโยมจ้องบ้านปนแต่ฟื้นเตอร์บ้านอ่อนกิตติยุเกชมุนี่มันแมนกรันแต่จ้องบ้านให้บ้านเตญาติโยมมันแมนกรันแต่จ้องบ้านให้บ้านเตเตอร์จมนายเปเวลีทั่วสิกระได้ละอ้อนั่งอยู่นะอาตมาบูชเชียงมาภัยชนะมาปนแต่ขมิ้นบ้านกิตติยุเกชมุ ការកោតសរសើរអំពីសំណាក់ញាតិញោមសួរទៅហេតុអីព្រោះយើងវាអន់យើងវាមិនមានសមត្ថភាពដើម្បីទទួលយកអាការកោតសរសើរនោះបានណាញាតិញោមណាដូចជាសំដេចព្រះសង្ឃរាជជួនណាហេតុអីបានជាកេរ្តិ៍ឈ្មោះព្រះអង្គគិតជាគិតទៅយុះព្រះអង្គគូថាខ្លាំងក្លាជាទីបំផុតប្រទេសកម្ពុជាណាស់ហើយមិនទទួលស្គាល់ដោយសារព្រះអង្គចេះពិតចេះពិតប្រកបណាចេះពិតប្រកបឃើញណា គេឈ្មោះកិត្តិយសនៅដរាបណាព្រះអង្គបាត់បង់ជីវិតនឹងក៏ដោយប៉ុន្តែគេឈ្មោះព្រះអង្គនៅតែដរាបអញ្ចឹងអញ្ចឹងហើយសួរថាមនុស្សដតីចង់បានគេឈ្មោះកិត្តិយសអញ្ចឹងឯងចង់បានដូចតែគ្នានឹងប៉ុន្តែវាមិនអាចទៅរួចគ្មាននរណាគេកោតសរសើរណាដោយសារវាអត់មានអាចចំណេះដឹងពិតប្រកបចំណេះធ្វើនឹងវាអត់មានមែនតើណាបង ยังไงมีแต่จำเนตฐานเนี่ยคลาสฐานบ้านปนแต่เรื่องปิดแล้วเวอดมีนนะปะเรื่องปิดเวอดมีนในครองครัวนั่งแต่มาดองแต่ยังตัวบานเนี่ยมันบานจะได้ขาดแล้วมันเลือกเรื่องหมดนะอาตัยเตปีเรียนนาศัยเนี่ยกระเวียไซเอเก้าเวียนาวูตะกะเสลังแกนทวาละสาวตะเตียจุลปันตะเก้าอาหาวเสรีเจียอันนันตูติสาปามาเขาจะจริยา อ่ะหังเอเวียโยมพระองค์สมัยจังท่ากาได้กระลองเตอร์ไฮมีนมีนนบมันเนี่ยในขนมกรงปีเรียนอาศัยนั่งมีนนบนั่งนะปอในขนมกรงปีเรียนอาศัยสับไงในมาตลอดแต่ยัยท่ากรงปีเรียนอาศัยสับไงก็เหาท่ากรงปีเรียนอาศัยนั่งไงมีนกรงไงวารานสิกิจเซอสอบีบสอสังสิกรัตนะปอวารานสิกรงปีเรียนอาศัย ในยัยอัมพีบารานังบารามันเนี่ยนังนะพอกว่าเตอร์เรียนสละสะมนกุมเซิงปีนโกตะกะศิลานังจมวยอาจารย์ติสาปาเนมาวเชี่ยโกนเสาะรบอาจารย์ติสาปาเมาแมนแต่นะพอเปิดประกาศให้กว่าเนี่ยเตอร์เรียนนั่งคือเสาะเสาะเดเตอร์เรียนจมวยนั่งปรามรอยเนี่ยพอเตอร์เรียนจมวยอาจารย์ติสาปาเมาปรามรอยเนี่ย ปัญญาจำนำเสาะต่างอ้อนั่งมีนแต่เสาะมันเนี่ยกดมีนแต่เสาะมันเนี่ยกดยอจัดตกดะดำตึกดาวตึกเจ้าพวกครูนมีนสมาระใดจะเน็ตปะจ้องเอาครูนนั่งคลายตัวเจ็บบกคนละอ้อกูแต่ยกจัดตกดะครูเหมือนแต่ดำใบเครปจำในไปเจียปีครูนั่งอ่ะให้มายาวเทียดเจียโกนได้เจียโกนเสาะได้ดังก้นเชียงเก้ขนมจำนำเสาะปรามรอยเนี่ยนั่งปะน้าตายแต่เฟอ กูนอปากการะกุนตลาจารบักลวนนั่งฮะปอกูจะบักได้จะบักจึงจังเตอร์ให้แต่สักจารีนสดเนื้อไตรเวทอย่างใบนั่งอัดเจ๊นะ
On mean chate, dry wait, rug away, summer wait, a rat, chew wait, and a rat wait. On mean chate, a macob, or on mean chate, a mat table. On chate, I. The rear and the mic com, cherry and the mic com, jail, got the crew. Twine com, lea crew, my wing. Lea crew, the crew, yum, lea the devin, crew. Make my eye the devin. Yum. Rin or jet, the crew, by yards, married by path here, buck yum, cook sour, crew. No go, cut, bong, cut, pay, will hear that, though. Round me at that by that, room roach, you moon me at that by that. Fur gang here, that's a camp and let you come to moon at night, you moon a book when the crew, no rin, no rin mona come no man jet, the crew, though, when you. Ah, I dug a touch, no? Pandan jet. Morning, I dug and crew mean. Miền môn là cô mùi xâm rạp anh xài cái thà anh riêng tao nè cái lô tao nó vượt ban khá là tao à chân châm chỉ vượt ấy ban anh xu trọng tạch tiết tao nào riêng tăng tạch tiết tao cụ ở riêng riêng đã xa bà nhà bà thi rồi bọc luôn nó mình sao chế nó bổ riêng ấy không chế riêng ấy không chế bố khuôn miên cam pia bị chết môn thà ao kê nó chẳng ngại bạn nhận nhôm còn khuôn ai riêng che còn còn thà ao kê nó nhận nhôm còn mơ nghe kê ta riêng bản năng còn che đây à là ngông à phơ ấy còn ao đây ao kê sao vị chia cam pia về ria mòn bỏ vị chia cam pia về ria chẳng bạn nhôm nè thà ao kê còn sâu bậc cái thà pê giặt miên cam pia về ria khuôn ai che chết có chết tao bàn tay cầm oi mơ nghe nè đặt tay bàn tay bờ sân chiều nay nom cái lầm o kế bàn bàn tay bờ nay nom con ông này mơ nghe kế cứ chỉ cam pia về đi chết khói ắt chết bờ ắt chết đôi bờ ra nè bờ mẹ nè cao về môn ố quan mình thôi mà đã riêng chết bàn tay mơ nghe kế bờ chỉ cam pia về đi hỏi oi máu thưa oi khốn riêng mình chết nhẹ giấy bị bờ ra nè phải cùng crew lia tập tia vinh crew mình ao từ tê à anh riêng mình che mẹ nói crew vẫn đăng đây phần là anh nó prang cổ mà ha sai anh prang ấy phần mình chăm anh kế thế à crew còn đặt anh nữa nữa khơi anh còn bao chừng kế do chật tục đại chỉ mua lục crew nâng chỉ mà nuôi lo chỉ còn sơ lo này từ vinh phần là anh từ ở bàn ấy crew còn mình sẽ bài chật đây chừng nào cho là anh su trầm tạch tiệt tao nè nơi riêng tạch tiệt tao nè kêu ôi môn là cô mà anh này riêng tao kêu chập đàm áo nhá nè kẹt đề xe căng cà rán á kẹt đề xe à hàng bệ tăng chiền nè mị và nắng á bộ kêu ôi nắng á anh tinh mớ kẹt đề xe căng cà rán á kẹt đề xe nè cà rán á kẹt xe cà rán á nhớ men cà rán á đây cứ sẽ xe cà rà nà đang khó trở ấy ná bần này khả nông nâng cái xe cà rà nà căng cà rà nà khả đề xe à hăng bệ tăng chia nè mi cụ bạp tiết á hãy tham ớ khả đề xe căng cà rà nà khả đề xe à hăng bệ tăng chia nè mi bần năng á bộ cụ tha nó anh riêng đâu riêng đâu bần năng ná bà anh riêng che môn là cung phần nắng á môn kia tha phần nắng á nè anh đừng ai rồi lôi ba nói nè nè anh đừng ai rồi lôi một chừng trăm chỉ vật ba nói anh nói chập đam riêng mà tình ôi tình mà dụng dụng tình nó hết bảy bộ phù mò đó bắt trăm mà bắt sập hết đá bắt sập hết đá tình cái đề sẽ căng cà rán cái đề sẽ hàng bệ tăng chia niêm mỹ tình nhau trăm nhổ tôi ngồi mà giúp nó lưu ta cả đây sẽ căng cà rán cả đây sẽ hang bệ tăng chiên đi mi tên ót chạm sao bản năng á bỏ tần tinh bản chạm bỏ tần tinh bản chạm rồi hốt bay khai nhổ bay khai bản chạm chạm à ý ồ mình ta bật phe này bật phe này bật phe thái chạm cả đây sẽ căng cà rán cả đây sẽ hang bệ tăng chiên đi mi bật phe này bật sập hơi sao mà bớt phải tha ban đi đủ omen tên omen tên một tập phải cùng crew mà này bán này anh phải cùng crew crew một crew phải cùng một crew nhóm tên môn là cùng nâng cha mới là crew môn là cùng kia tha là crew ao nâng cha mới
ai chám ơi, sốt mơ, sốt ôi cừu sốt đạp mơ. Cái đề xế, căng ca rà ná, cái đề xế à hăng bệ tăng chiên niêm mi, chiên niêm mi. Ô, bạn này bán ai, ai vô đâu. Bạn này chê, cừu phát đám á. Cừu phát đám từ, anh thà, anh thân tinh cừu phê về lìa mà. Tinh cừu phê về lìa. Nâng ai chui ai bàn, một là công kia thả này. Anh tàu na còn tinh đây còn tinh đá còn tinh quây còn tinh thưa cãi còn tinh này tinh đâu vô về ai chui là anh ban cướp về với liềm mà thưa ơi là anh miên bị giỏi hay là anh complex ở sao tinh đâu mình đam cừu miên là bản năng ấy là anh tới chưa nè thấu chưa ôi ỏ này nhôm ơi bày khai bàn chạm ô hay nhôm là năng tinh là bản năng á atma tha là bản năng bày buồn đó nó nhôm chạm mà đói có cái đề sẽ căng ca ra na cái đề sẽ hăng bệ tăng chia niệm mỹ phần năng trăm bỏ trăm mình tên trăm á trăm á trăm trăm mình tên em đảo sẽ bãi ra cắt bị viêu chồi prey cắt bị prey chồi viêu chân tới bảo dương sọc thằng ấy chiêng sạ cà va cà mồm rồi khai chôm chồi lần đăng ấy chơi thằng chiêng á phần này nó ọt ọt miền chiêng miền ấy thế cứ thằng tinh kia tha năng mong bỏ thằng tinh kia tha năng tình kia tha nó đặt cái đây sẽ căng cả na cái đây sẽ hàng bệ tăng chiên niêm mi chiên niêm mày loan prey mong đa tơ miền cái bệnh môi nơi bị khỏi spie tây tơ đó tàu với nhau bạn này đi cù tàu bắt tới chuột bụng chuột mày nơi sờ có sờ bãi chết á sờ bãi chết á bạn tình kia tha và năng chấm bỏ dây bị tơ đỏ sờ cả tình môn là cùm nắng á môn kia tha nó tình có hốt phơ ấy còn tình tôi ấy còn tình đó tơ đỏ phải cùm mày mày xua ta con ấy chơi ấy khá con tao bà man khai bà man cho nam đấng ấy riêng ấy còn chơi đây mày ơi mày đội mà ai đăng xếp ấy con mà ai nếu miết chơi ấy tê riêng ấy còn chơi đây mày bàn tay chơi nhom hiệp cho máu nâng kru tự phải cùng kru kru mà ôi máu nhom con nấu sân tao ở riêng kru ôi môn là cùng nhom riêng bay khai ngon thì chám mày à kia tha ấy con sốt ở mày sẽ đạp tàu kia tha nè mày sốt ở mày ở bụng sẽ đạp đâu mày ở bụng có tre cho chim muôi bận chim muôi nâng ca chết đăng môn kia tha là bắc cầu nâng ngay bò nâng ngay sốt đây có sốt đa có sốt tàu na có sốt sốt là hốt bò bị tàu tam lâu nâng tàu sẽ bài chết từ đó tiền nâng ai mày suối sọc bẹp giang dễ em pi bưởi chia nó nhận nhôm bưởi chia không bị riêng là xây lộ miền bệ vi tất cả nực nông chất thám à thầm à anh mình đang thả sọp thằng ấy nâng khổng riêng xong bắt nâng miền tô cầm hô ấy khá thế anh cũng đang thả mấy nơi đặc nông viên mình đang thả anh thưa tô khô còn dạng là khá phải chia bố rọt phải chia riêng mình đang thả sở lanh anh rồi có sọc bơm anh thế hơi có miền là na kể hiên mà bạp anh đây anh khó nê khó nô có miền là na hiên mà bạp đấy bạn chẳng miền anh chết tự đằng đã ở đó đó khai phết liệt khảo ở xả manh thơ mà nó thoa mà nó bẹ mụ bẹ ấy chứ mọi kia đắng thì sốt bẹ vàng ta tiết phẩm đắng thôi chứ mà nó xả manh thoa mà nó và nó ăn đào bê thằng ấy khai kì sủa đào bê giúp đó đào bê giúp nó khả năng chỗ chân đào bê giúp kể luôn miền na kinh dây đào mà anh đó ta sẽ đạp nó một mến để chạp tô cầm hoa hê còn là trong đằng miền na kinh dây đam anh thà cọ lo ấy so không ai ấy giang nào khác liệu khó ao thò mà đa chăng á bạn là bị giặt đấy nhổm á còn mọi đời chẳng về vô mà nó sẽ mày núi nữa ở miền chào miền ấy sâu và man bữa sau mày nó đào lộp tạm tiệt cái than lúa xuống cái chặt từ cái đá á rồi có cái bánh cái ấy chăng đó cái thai dương chào từ lúa trọp sầm bạt cái còn mọi thời chẳng ai nhận nhổm thôi từ miền p miền biển liên nhạc là rồi ngày nắng cứ thay chỉ nhẹ sờp cá nó đào chẳng đẹp bản năng miền tổ chả đó nè tập tiệc cái đăng cái ấy lui chặt tất đau cái lui bánh pa chỉ piem ấy chẳng tới cái lui đập mà cặp bụi pi cặp bụi ấy chẳng tới cả năng ai miền cột thạ đào lên tiệc cái rồi cái lộp đập cái bề dụng nó còn miền pà nhà này bố cái bề khắc cái triem nái thằng nà mao lộp đập nà nà mao chẳng đăng riêng anh bề dụng anh đừng miền rộp bao đâm bị triem pà nhà năng nè nè khác có cái triềm chẳng đấy nó nhìn nhôm bạn này dây pi bờ rìa chia luôn dây pi bờ rìa chia nó lục lục đăng tô cùng học luôn ai nhỉ lục chọn đăng pi bờ chia po rát với
tàu khay phết chỉ mà nút thoa mà đá xa mạnh thôi bỏ sầm liệt khảo ao cha cha nâng chẳng có lụt từ đậm lụt từ lột đậm tiệt mùi tập bị tiệt mùi tập tiệt mùi tập bị tiệt mùi tập tiệt mùi tập đó tiệt bỏ ra nữa bỏ ra để riêng môn là cung cả đê sẽ căng ca ra na cả đê sẽ hàng bệ tăng chia niềm mỹ chia niềm mỹ á bỏ ra mà nè nó bỏ lục từ lột sẽ đậm từ lột sẽ đậm xếp mà sẽ tu nó khơi chảo vì chị rung á bỏ chị rung là tiếc vì miền miền sòng khang chẳng bỏ ra nó chị rung là chóng cả đà lần tới đam bay ấy đam bay từ chỗ cho trọt sầm bát kê về giúp nó miền nọ này chị là chảo pin nè nó vì chị cũng nó bơi chia chia từ lột mới sấy cái vậy anh ấy ô chảo nó nổ chảo lụi chị rung cái bên lột ăn mót đấy lột chầm sầm lột chầm mờ tao phải thơ sấy bỏ ăn miên lư nè nè này dễ sao dạ mà bông ta chị chẳng á bông ta chị cũng quá bơi chia là lột sầm nó sẽ hấp từ lưu bờ ra nó vậy, sâu à môn kia tha nó mà hiệp châu đề nó, cái đề sẽ cắn ca rồi na, cái đề sẽ à hang bệ tăng chia niêm mi tha bản năng á bộ, quan là sâu bản năng à chào việc bệnh chục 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 chục, không cả đấy dương, à mất rồi, cả đấy, tao bên trong cái đằng dương dương ấy, ngọc được rút thôi, tao chào lần, về chia lục tha, ô mình thoải mà đa đấy, bờ ra nó chơi môn là cúm á. Chém một nó cung đánh cháo, chém một nó cung thua ở cháo nó rốt bán à, cha, cha nó bảo nó cha mình tên này, miền nó nói cha, mà chẳng anh chăm, chơi bảo nó tập rin một nó cung anh mà, rin chia lục tự vàng với tớ bỏ, dục nó tự vàng với tớ, ô, sẽ bài chật ngày này ban lưu một nó cung nữa, anh chọn rin đó là vậy, sai lắm có hơi ao kê ở à mát mà hơi miền nộp nó tự hầu hầu miền nộp nó từ vén á, ai lỡ á bộ hầu mền tới đó, rồi khi mà hầu hầu ấy người ta bảo ăn hầu tu về một cô mau miền ca ấy bảo ăn, dục mình nữa, anh thà từ luộc luộc đạp cái lu miền na kia như vậy đam anh tham mạch tham ác lắm, giờ phải tới lưu bờ ai nó người sột một là cùm nó hay miền nào chào nó bị trôn vì chích rung đã bay lùi trọng sẵn mặt kế lưu bó ra anh miền nộp ai sâu thoa nâng sâu môn là cùm nâng nó rốt nữa nè khởi tham môn là cùm là ai nâng khlang khlang nâng dường chọn riêng miền ấy bảo ông riêng ban đó nè bảo ông riêng ban nè ai bảo riêng dường ban đấy ban bảo ông ban văn tài trong bảo ông miền lẹ khăn để cả anh chè khăn để cả mấy vậy bảo ông ạc miền nẹ tội nẹ thông miền ạc miền sạch miền rì hết đấy bên này cứ nhom bảo anh chỉ kêu bảo anh chỉ sợ nhom bảo anh bản chăng bảo anh riệp asana ở smile khnì ăn miên khupu miên tiệp bên đây bảo anh tổ tua prom bản năng bán nhom bảo anh đừng ai bằng riêng môn là công đi đào bảo anh bán à bản năng không miên tổ khoe đấy ta kêu sợ cái bản năng riêng môn là công bảo rồi nó chập đào bảo riêng đó bảo riêng kẹt đây sẽ cái đây sẽ căng cả rồi nè cái đây sẽ hàng bệ tăng chiên niêm mi chiên niêm mi tinh mà năng phong mà plet nó bơi chia lục chạm bỏ lục miên từ lưng ngung ấy đôi bờ nó chạm liêm nâng tới bỏ ở lục sột ấy bờ miên nộp nó che tạp đam thà bỏ ông bờ sân chỉ bỏ ông pin chặt nâng môn là côm nâng ấy bỏ ông tư na có sột phu ấy có sột ao kia cao bụng mọt phu ấy cái đó có sột đây bỏ ông mẹ nè bỏ ông kia thà này kia thà bỏ ông trong khắng toàn là sột chăng à sột chăng chăng còn chăng á ôi miệt bả cả hấp bận nặng tới bỏ rồi nâng ấy miệt nộp nâng miệt nộp nâng bàn cả hấp bận nặng bàn ấy sợ bái ra tới chua bập bốc chua mà đài về dây pi bưởi chia này mang dây cắt cắt vừa chuyện đầm à dây pi bưởi chia nhổ bưởi chia lúc nó du tức vừa đọt bục mọt rồi mà nè bục mọt bục chừng ca lúc vừa đo vừa mà chừng tụt tập bảy ngày mà thế nhận nhổ chiềng đi rồi tiếc bục mọt rồi mà nè hay bị chia mình đang tập bục mọt bàn nà thế bàn tay chia pro ở đây rồi bao lâu nữa nâu pe để lục đọt bục mọt bục chẳng cà chẳng lục ao khăm ăn bạc cái nữa nghe khăm ăn bạc cái mà cào bục mọt nè ao khăm ăn bạc cái mà cào bục mọt khăm ăn
Màn bà kê hả? Ai nè cao bục mọt bục chừng cao vui. Bục mọt dương chờ đó là vậy. Ai cao dương tích mới vậy. Nà cao dương. Văn tay môn nâng cao nâng đằng mày vậy. Xê na bà đấy ổ mày miên chất các bạn. Xê na bà đấy thả. Vì dây cho mùi à nè cao bục mọt nâng. Vì chọn bàn phơi cho sạch chứ. Xê na bà đấy nữa. Phải hạp à nè. Chiêng cao cắt bục mọt nâng thả. Nè ai nhá. Nơi bê đá bà rưu chia hâu nè anh tờ cao bục mọt bục chừng ca nâng. Nè anh xâm lập bà rưu chia chắc co bà rưu chia nó ở ngọp hư. Nè anh bàn tờ chia xe nà bà đấy. Khi nhóm bàn lãng tờ chia sạch. Nè dạ nè cao bục mọt có việc chọn bàn tờ chia thông đá tờ chia xe nà bà đấy đá nó. Lư xe nà bà đấy bèm chẳng có thua tàm hả. Bê bê chia hai tay ao cao bụng mát anh út liêng bật quất mà quất cứ đặt co mà quất đặt sai con ngoa bấy bê chia đang ngoa mà anh đang ngoa bấy anh đang ban thoa anh đang ban sinh nạp ở đây ấy học sinh nạp ở đây đang lao chia sách ủa vẫn đang anh cứ tham miên mục miên mát á anh lên chỉ nẹt cao bụng mát đi đây lên miên chung mua thay chỉ cao chỉ nẹt cao bụng mát chỉ nẹt khăm ăn bạc kè đang đi đây bạn chỉ thấm à bên này, giờ bây giờ lục ao cào bụng mọt, nó cào bụng mọt anh nó rong chả bộ, bầm rong chả bộ cào cào cào, vì sầm lăng mờ bây giờ nè, sầm lăng mờ bây giờ bữa đó việc cào bữa, mờ tập bây giờ bật này plek luôn, khoái cho mà khoái nó cứ đặt cò ngấp mò bây giờ nè, nhôm, có anh là anh nó cận giang bây giờ lục nó khơi kia tha đó, kia tha để tự mình chọc thay nó. Cả đề xế căng cà na cả đề xế à hang bệ tăng chia niềm mỹ bản năng á bỏ sâu ta bản năng thu ở bờ rọ màn bạc cái nó nhận đại như bệnh như chốt mỏ bệnh như chốt bị chia lục chia lát được thay mới này ai miệt rưỡi ha miệt rưỡi bàn nhòa đại nhòa chương này anh trong sầm lạp chương men lót mũ lũ sầm lót ha này anh trong sầm lạp chương này anh nhòa đại khăn đặc lắm bù từ lạc bật chảo bỏ bật phần tê bệ sa mạt tê giờ giọt trong cho nhọt đấy bỏ bật bệ sa mạt tê bật men nói bảo anh à này anh miệng cầm nợ nó cọ trong sầm lấp chứ na pra để ai mà hả bỏ bật bệ sa mạt tê cứ xe na ở đây pra mà bảo anh ấy riệp rọp đường nâng thật xe na ở đây nâng trong bàn tôi chưa đây hơi ở khi nhom bảo anh một chạ co bọn nó ở ngoài tới thì khi nhóm bạn chưa xin nạp ở đây của nó bạn khai từ chưa sai giá này miệt chợ cọ trong sầm lấp dương hoa ha từ hư xin nạp ở đây nâng máu dương máu hư xin nạp ở đây nâng máu xua na đam tông và bật bật cọ chẳng mẹ nó men bơi chia lụng nia rồi tê đánh tranh đó anh em đánh tranh đó thời gian nhóm đánh tranh chẳng hạn bạn ha rương đại dương lộp lộn pê vì vậy nè chẳng lộp lộn bê vì vậy nè đánh tránh tớ hỡi bán tàu hỡi miền nộp đại chỉ kru nâng máu ạ miền nộp đại chỉ kru cái đê xế căng ca ra ná cái đê xế à hăng bê tăng chiên nè mị nâng màu hỡi máu tầm láng bòn xạ ôi tớ chia xe na bà đầy tàu nè kê nè nhốm tầm láng bòn xạ ôi tớ chia nè xe na bà đầy tàu mình dù bà mán đó ọc bì bà rì chia nâng tớ lúc láng tới chi bà rì chia không bì riêng là xây nâng chùm nốt bà rì chia nâng ta khơi á nâng dễ dàng bí xma rạc đây bà mà đẹp tôn rương sở tế nâng xăm bà chia nhá đại bà cô đăng khuôn chuyên nịch đăng khuôn chuyên nịch rô mênh bàn phòl bà giàu nâng hỏi khuôn từ tua bàn chô cháy bàn trọp xâm bắt nâng bàn thả nạ vô sợ nâng anh xong đôi bà phút đại bà ông xâm đánh thá ốt thà nà bà táo sở tây mà táo sau chế cam mà sát ni sa mà cà náo sanh nhật ta sát chặt thoa mà chi viên áo áp mà ta sát dạ sau bị hoàn tệ vua cư khương Israel vua nâng sự đầy rạp án Roman chấm rán chấm buộc bọc cô là miến chia diêm miền smart đấy miền càng nghĩa đó sát nẹt bị chà ra nào hỏi từ phớ nơi càng nghĩa nẹt sừng rốm nẹt ruột nơi bọc cô đòi thoa nâng bọc cô nẹt mắn pro mạt thằng on ấy cứ Roman bán vua nhận nhôm Roman bán vua đôi bà rọc cái đê xe mạnh nâng ạ nhận nhộm hay kia tha nâng cơ ta nhận nhộm tịnh cho bà thầm mà thầm dây tha tàu cho tụ cả đời lơ rốt phương cả đời chi tam lan cả đời tàu lơ à ca cả đời chi dôn ho cả đời nhôm rùm lực
kia than nâng ở chỗ hợp trên này tớ rất có bê để nhôm cho xâm ra xâm rùa ê rì dạ bát và sân chỉ nhôm môn nâng cho nhôm sốt kia than môn nạc công nâng rất có tha nhôm tình tinh chăm hai bê để vô sọp khổ sốt kia than nâng tiết ắt miền là nai châu một biệt biên bán thế, pro kê cất thả dương mình toàn kê mẹ này nhổm, pro dương miền sệt tệ nó xăm phải chèn nhẹ, smart ở đây nhẹ rồi lắc cho áp chuyển này, đào bề miền smart ở đây cho áp chuyển này chẳng tới dương vừa ấy có ắt khó đấy, rồi mình chôn cháy, nơi không đầm náo chỉ vật đấy, chia mình khàn bỏ số mạng một tệ này, hai đường đấy bà khó trời chẳng nè, sẽ không thành nhận nhổm, vô là chia sai đó khi nhổm khăn à, thà phiệp. ບໍ່ຈັ່ງຂ້ອຍມາກັນນາອາດມາພຽບພິຄົສັນດຣະປັນຍາສຸນຊື່ນຈາດິກາວັດໂພວຽກຂາດບັດດະບອງສົມຈໍາລານໂປລີນະມະສະກາລີ